Helo a chroeso i fideo newydd Easy Welsh. Da ni yng Nghaernarfon heddiw a da ni'n mynd i holi pobl am eu swyddi nhw. Dewch! Be ydy'r swydd gweitha neu mwyaf diflas ti erioed wedi gael? O'n i arfer gweithio mewn tafarn yn lleol yn Gaernarfon ac yn gorfod llnau y sefyllfoedd. So, gorfod llnau toiledau a ballu a gweld pethau really weird. Dwi wedi cael un shift mewn caffi, oedd hwnna'n... Oedd hi'n brysur y fanna de. A especially mond pam fi oedd law grisia yn syrfio pawb, so... Gweithio mewn manager ar nightclub. Dwi'n meddwl na waitress efo chef Irish blin. Wel, pan o'n i'n y brifysgol yn Bangor, o'n i'n gweithio yn y llyfrgell. Dim bod yn byd yn mater o gweithio yn y llyfrgell, ond o'n i jyst yn cadw llyfrau. Ac felly o'n i amori a weithiau jyst yn cadw llyfrau nôl, ac o'n i'n dipyn bach yn... Oedd y waith unig, achos dwi'n licio siarad. Felly o'n i ar ben yn hun lot, felly oedd hwnna dipyn bach yn ddiflas am bod fi yn licio cyfathrebu efo pobl eraill. Be ydy'r swydd mwyaf ofnadwy, mwyaf diflas da chi erioed wedi gael? Dwi'n meddwl, gweithio Tony Bar yn y nightclub, o'n fi'n hefyd gorau delio o'r bobl anifyr pan wedi meddwl felly. Falch gael mynd adra diwedd dydd felly. Da chi wedi cael swyddi, da chi'n fwynhau drwy'r amser? Ti'n cwestiwn da, na. Wel, dwi jyst i bod yn fatha waitress a chef, ond o'n i'n waitress yn lle arall, oedd o'n terrible, sti. Oedd fi'n gorau wneud bob dim ar fy hun, o'n i'n gweithio ar y bar, ac o'n i'n gorau syrfio byrdda, cymryd bwyd allan, bob dim ar ben fy hun. Mor hir nes ti wneud y gwaith yna? 5 mlynedd, so tra o'n i'n ysgol a wedyn yn y brifysgol, wneud gwaith yna ar ben wythnos, ond oedd yna highlights, o'n i'n cael biscuits am ddim a toast, amser brecwast gan y tafarn, so ond oedd defnydd highlights o gweithio de, mae wedi di danos fi yr gwerth o gweithio'n galad a gwerthfawrogi lle dwi wan. Be ydy'r swydd weitha neu mwyaf diflas da chi erioed wedi gael? Gynna fi mynd, di? Na, gwrs. O'n i'n gweithio mewn supermarket am 3 mlynedd. O'n i'n keen iawn ar hynna. Be oeddech chi'n licio yna? Dwi'n gwybod. O'n i'n stacio shelves o bethau, a wedyn o'n i'n gweithio ar counter caws, ac o'n i wrth y modd o hynna. Ond, stacio shelves o bethau. Hynna ddim, chi ddim yn fan o hynna? Na, gon. Faint oed oeddech chi ar y pryd? 16. So, ifanc. Yn y swydd yma? Na, swydd arall, neu ella beth yw'r peth gweithio am y swydd yma? Peth gweithio am y swydd yma? Gwaith papur. O ie. Gwaith papur, definite. Be oedd y swydd gweitha, neu'r swydd mwyaf diflas da chi erioed wedi gael? Dim gwaith. Ia, mae'n diwrnod. Adag hynny mae rhywun yn sylweddoli pa mor hir ydy diwrnod. Dwi wedi gweithio mewn laundrette a o'n i'n hoffi'r job, ond o'n i'n rhy fach, o'n i'n stryglo gymaint efo'r sheets o hyd. O'n i'n reslo'r sheets ma bob dydd, ac o'n i'n chwys domen, a o'n i'n roed o'n mel, o'n i'n ifanc, o'n mel o'n i'n roed yn ei llwyth olchi'n hun, sy'n ofnadwy i feddwl am, ond hwnna'n brofiad newydd i fi'n sicr. Ti'n teimlo bod chdi wedi dysgu rhywbeth allan o'r profiad yna? Do, so gallu delio efo sefyllfaoedd gwahanol, neu gweithio efo amryw bobl, cos yna lot o bobl o wahanoledydd a gefndiroedd yn dod i gweithio efo ni, so gallu gweithio efo nhw, cyfarthrebu ac just delio efo pob math o sefyllfaoedd. Defnyddiol, mae hwnna wedi bod yn handi wedyn yn yr dyfodol, a nes i wneud perthnasoedd cry efo'r pobl oedd yn gweithio yna ac yn dal yn cadw cysylltiad efo nhw hefyd, so. Gwych. Be sa'ch ti ddweud nes ti ddysgu o'r profiad yna? Amynedd. Gwybod pryd i ofyn am help. A cadw amser, achos o pobl yn dod ar wahanol adegau, ac os o'n nawn ni ar yn gêm, o'n i'n hwyr don. Yndw, da chi'n dysgu efo bob dim yn dach. Ista.
fo, gwgel. Be di'r wers da chi'n meddwl da chi wedi ddysgu o hynna? Di dysgu, i bidio cymryd rybys gen neb i ddeud y gwir. Ia, bidiwch gadael neb siarad efo chi ffordd fel hynna. Ia, da chi werth mwy. Os ydw rhywun methu ei parch i chi, wel dyna fo. Ia, walk away. Da chi'n teimlo bod hynna wedi helpu chi wedyn yn eich bywyd, lle? Wel, dwi wedi rhaid y hyder i fi deulu efo bobl, felly. A deulu efo amgylchiadau, felly. Amgylchiadau reit stressful ar adegau, felly. Do, sut i, how to deal, sut i dealio efo pobl sydd ddim reit neis. Cymryd pethau efo pitchad bach o halan ac just wneud bob dim efo gwen. So da chi'n teimlo da chi wedi delio efo hynna neu be wnaethoch chi ddysgu allan o'r profiad yna? Bo fi licio gweithio efo pobl. Ia, na bo fi'n berson sy'n licio. Dwi'n licio siarad efo pobl a cael cwmpeini yn hytrach na bod ar ben y hun yn gweithio. Ia, a dwi'n meddwl dyna pam dwi'n gweithio cymdeithasol bod fi'n licio gweithio efo pobl. Dwi wan yn athrawes gynradd, felly dipyn o jump. Ond dwi'n gobeithio falle bod yna ambell i sgil wedi dod hefo fi o fanne. Ond ie, athrawes gynradd yn ardal Wrecsam ydw i wan. So, pa fath o waith ti'n neud wan? Retail, factory shop efo yma. PCSO dwi, so Police Community Support Officer. Dwi'n gweithio yn Grafon ac yn Pen y Groes ar y funud. So, ar rhan ar ôl fi, dwi'n neud lot o bethau efo'r gymuned. So, dwi'n gweithio lot o ysgolion, gweithio lot mewn digwyddiadau. Be ydych gwaith chi rwan, pa fath o waith ydych chi'n neud ar fan hyn? Riteirio. Riteirio 10 mlynedd. Da chi'n mwynhau? Yn bach yn bored. Be amdano chi? Dwi wedi gorau riteirio yn ddian hefyd, so... Ond dwi'n wedi mwynhau y ffaith bod fi wedi riteirio, felly, cos bod fi'n gorau mynd ar y meic cyn gwaith bob dydd, felly dweud. Dwi wedi riteirio wan. Ia, o'n i night carer i cyngor. Ia, yn Llanberis, wrth y modd efo'r swydd. Ia. Llyfgellydd dwi. Rwan. Da chi'n mwynhau'r gwaith? Ie, dwi'n gweithio yn y coleg. Wel, dwi'n gweithio ar y coffee machine, dwi'n gwneud coffees i pawb, dwi'n cymryd orders, a weithiau dwi'n yn y gegin, mwyaf dydd Sul dwi'n yn y gegin, yn gwneud crempogau i pawb. Ac mae'n reit da, ynddi? Mae pawb yn hoffi'r crempogs a mae pawb yn hoffi'r coffi. O, ynddi, dwi'n gwybod, dwi wedi bod yma, mae'n really nice. Mae'n addictive, ynddi? So, tan pryd wyt ti'n gweithio heddiw? Da ni'n cael cegin tua 4 o'r gloch, ond fydden ni'n mynd adra tua hanner awr wedi 5 o'r gloch. Ddoe, oedden ni'n ofnadwy o brysur. Oedd gennym ni, dwi'n gwybod beth y ffigwr, oedd gennym ni'n diwedd, ond oedd y maes yma yn llawn ddoe. Lawr ar ochr y ceib, bobl yn bob man. Heddiw, diolch byth mae'n chydig bach distawach, lot o bobl ochr draw i foryd yn y parc efo Race for Life heddiw. So, ie, yn eitha brysur, penwythnos eitha brysur yn Gaernarfon i ni. Ydych chi'n mwynhau bod rwan wedi ymddeol? Yndw, dwi wedi cael bela, so mae bela'n cadw fi'n brysur, yndi. Ydych chi'n mynd am dro yn aml? Yndw, rwy'n tair gwaith y dydd. Mechanig, wel, panel beater, mechanig dwi hefyd, ond yn sbrio bysys newydd rhawia. Yn ail wneud, ail law, cael ei gwerthu pan wy'n prynu bys newydd. Dyna ni'n sbrio nhw y paent i'r cwmni oedd yn prynu nhw ar ei ysgrifennu enwan yn dechrau fostol o ochr dau na ni'n dechrau y to. Dyna'n gwffan y to lawr a nid yr ochra. Dyna'n cymryd, wnaethon ni sbrio 6 o'n i'n dwrnod. Be amdano chi? Technegydd dwi efo ICT. Da chi'n mwynhau'r gwaith? O, ynddo, briliant. Hyfryd. So, pa fath o waith ti'n neud ar hyn o bryd? Dwi'n gweithio i Menter Môn ar gynllun o'r enw Llwyddon Lleol i Gam 50, so helpu pobl ifanc lleol yn Gwynedd a Môn i ddod o hyd o gwaith neu cychwyn busnesau yma yn yr ardal. Fedra i ffilmio fyd, dwi wedi bod i ffilmio fyd, o'r camera man. So ddoe, o gennym ni wyl fwyd, dwi'n meddwl tro cyntaf o gael ei gynnal ers 2019, dwi'n meddwl, efo Covid a falle, lle gennym ni lot o standina lleol, Gogledd Cymru, standina gwerthu adnoddau, art and crafts a falle, a fath as ar teitl yn dweud
lot o stundin yna bwyd, lot o stundin yna cwrw. Yn amlwg oeddwn ni'n cael llawer o'r cwrw, ond oeddwn ni'n cael digon o bwyd. Wel, dwi'n gweithio fel gweithio cymdeithasol yn ei gwaith amddiffyn plant, efo plant mewn angen a plant angen cael ei amddiffyn. Dwi'n gwaith eitha intens efo teuluodd. Da chi'n mwynhau'r gwaith? Ynddo. Dwi'n gwneud y gwaith ers pan o'n i'n 22 oed. A wedyn newydd yn dod nôl i'r cyngor o'n i weithio, o'n i gweithio'r gwasanaeth iechyd cyn hynny, efo plant efo problemau iechyd meddwl, a wedyn di ail gychwyn yn ôl yn tîm plant. Lle na, dwi'n mwynhau. Dwi'n nyrs weithredol cymunedol efo ymwelydd iechyd. A beth ydych chi'n neud yn y gwaith? Supportio'r ymwelydd iechyd efo bwyso babis a rhoi cyngor iddyn nhw efo cwsg a sydd yn ddechrau bwyd babi a fyddai'n rhedeg cyrsiau bwyd massage yn wythnosol a grwps babi a falle. Ydych chi'n mwynhau eich gwaith? Wrth y modd, dwi'n neud o ers 25 mlynedd. Ie. Be yw'r peth gorau i chi am y swydd yma? Dwi'n teimlo wneud y gwahaniaeth, bod fi'n teimlo bod fi'n gallu gwneud gwahaniaeth i blant. Ac os ydy rhywbeth dwi'n gallu gwneud yn y cyfnod yma i bywyd nhw, mae'n helpu nhw rhyw gweddill i bywyd. Dwi'n meddwl dyna di'r peth. Dwi'n teimlo bod fi'n gallu cael effaith ar bywyd plentyn. A'r teulu, ynde, a cydnabod bod pethau'n anodd i deuluodd a bod ni'n gallu mynd i fewn i helpu. Wyt ti'n mwynhau? Ynddo, mae'n rili da, mae'n rili neis gael gweithio efo pobl ifanc a'r pethau maen nhw'n mwynhau gwneud a roid y hyder iddyn nhw i gallu llwyddo yn lleol. Da ni wedi clywed heddiw gan bobl Caernarfon be maen nhw'n fwynhau am eu swyddi nhw, be yw'r pethau da a'r pethau drwg am eu gwaith nhw. Dwi wrth y modd yn yng ngwaith i fel tiwtor Cymraeg yn helpu pobl i ddysgu Cymraeg. A rwan, dwi wrth y modd yn mynd allan ar y stryd i ffilmio i helpu chi i ddysgu Cymraeg efo Easy Welsh. Wyt ti, Ted, yn mwynhau ffilmio efo fi? Ynddo. Cofiwch hoffi a rannu'r fideo yma. A sgwennwch yn y sylwadau be ydych hoff beth chi am eich swydd chi, neu be oedd eich profiadau drwg chi ella efo'ch swyddi chi. A welwn ni chi tro nesaf. Hwyl!